tu nan cung lunglawmhnak tampi kan ngei. Bawipa nih thluachuahnak pe hna seh. Hei hi cun kan caan he kan van pe ṭhan hna lai. Hruaitu nih hla kan hruai la. Labu 235 kan sa hna la. Cawnghlang rel kha leng par ṭha rak si la. Bawipa thlacamnak zapi. Kal i Sabbath ni ah cun ni hmasa i a rak tuah tawnmi rak tuah tawn bantuk khan pumhnak inn ah a kal. Cathiang rel awkah khan a hung dir i profet Isaiah cazual kha an pek. Cazual cu a vun samh i, Zingah mah thangṭhat ding na rak chuakmi fanu pa nan dihlak Pathian nih thangṭhat kan pe ko hna seh ti kha hmasa bik ah van chim ka van duh. Tawm tein caan tlawmte kan la ve lai i hi bantukin tuzing hna zongah a sunglawi tukmi caan ṭha caan sunglawi a kan petu kan Pathian hmasa bik kan thangṭhat ko seh. Sisi ahcun a phan thanmi thlacamnak kha kan rak ngei lai i tuzing caan ah thlacam rih lomi a phan tharmi kan um si ahcun hmaite hin na kan chuahpiak nak lai kha hika hmun in van sawm hna ka duhmi si. Pakhatnak ah Monica Ṭial Bawipa kan i lawm tuk hringhran ko. Hi bual fellowship te hi nangmah nih na dawt i thluachuah na pek in hi ni tam tiang Bawipa lam na hruai. A chung ummi na fale dihlak vialte zong nangmah nih Bawipa ni khat maw ni khat na thluachuah thar na kan chuah cio i nihin a sunglawi tukmi na thawhṭhan sunglawi cungah hi biakinn ah Bawipa hi zat minung hi nangmah thangṭhat awkah na hmang ka Bawipa kan rak chuak. A nungmi kan Pathian nangmah dawtnak le lamhruainak lawng te a si caah na min thiang thangṭhat in um ko seh. Damnak a kan pe i lawmhnak lam a kan hruaitu kannih kan biakmi kan Pathian nung Bawipa zarhkhat chung kan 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 lennak ah nangmah nih lam na kan hruai na thladem tang ah na kan chiah i tuzing caan hna zongah hin kan i bual fellowship hna zong hmunkhat te ah na sunparnak langhternak ding caah na min thangṭhat awkah hika hmun ah na rak kan pumh caah Bawipa kan lawm na min thiang kan in thangṭhat ko. 13 chung ka si lai i relnak 18nak khan ka rak rel lai. Cucaah hi bianabia sullam hi ngai tuah u. Cun vawlei ṭha i a tlami thlaici cu vancung pennak kong kha a thei i a sullam zong kha a hngalmi kha an si. Thei kha an tlai i a cheu cu a let 100, a cheu cu a let 60, a cheu cu a let 30 in an rak tiah a ti. Cathiang kan relmi kan dihlak ca Bawipa nih sualnak kan pek ko seh. Na rak chim duhmi cu atu nai Baibal kan rel bantukin Khrihfa nun a hawktu virus pali, Khrihfa nun a hawktu rungrul timi kha tuzing caan ah khan tawi tein kan zoh ta duhmi a si. Cucaah cu tuzing caan ah chim ka duhmi cu Khrihfa kan si, zumtu kan si, Pathian kan bia ko nain kan nunnak a hawktu rungrul hi phun li an um ti kha hika Baibal cakam he an langhtermi a si. Le hi thlaici vorhtu bianabia hi Matthai le Mark le Luke nih an ṭial i Johan nih a ṭial lo. Cu ruangah cun Baibal thiamsang pawl hna nih Matthai le Mark le Luke hi Synoptic Gospel ti an ti. Synoptic timi cu ai khetmi, ai lomi tinak a si. Jesuh kong an ṭialmi nih a background, a chuahkehnak in, a tuanbia in, a tikcu le caan i a rianṭuanmi hi Matthai, Mark, Luke nih an ṭialmi hi ai khat i ai lawh dih cang. Hi hna pathum hi Synoptic tiah auhmi an si. Cu hna pathum nih cun Jesuh Khrih an hmuh ning le Johan nih Jesuh Khrih a hmuh ning zong kha tampi ai dang. Cu chungah hin va hmai khi bantuk in chim ta ka duhmi cu Matthai nih Jesuh Khrih kha a zoh lengmang tikah Jesuh Khrih a rianṭuan ning kum thum chung a zoh dawi tikah zoh tikah khan Jesuh Khrih hi Judah siangpahrang a si. Chiandeih bantukin a ṭhawngmi pa a si. Pathian nih chiti a thuhmi Messiah a si ko ti kha Matthai nih fiang tuk in a hngalh. Pathian nih chiti a thuhmi Messiah a si i Judah mi ca siangpahrang a si. Amah cu a ṭhawngmi chiandeih bantuk a si ti kha Matthai nih fiang tein a hngalh. Sihmanhsehlaw mah ti cu Bawi Jesuh zultu a si ve lo tikah Jesuh Khrih le zultu khua an kalnak paoh ah khan zawnnak tein an tlung peng. Cu zawnnak tein ah hin an thu an dir an cawl an cang. Jerusalem Pathian an kal paoh ah hin hi zawnnak tein an tlung peng. Hi a donghnak bik zan hi a einak zong kha hi zawnnak tein ah a si. Cu tikah zawnnak nih khan Jesuh kha a zoh lengmang tikah mihi pa hi pafal a si. Mi teidor aa dormi si. Mi lungthin ṭha a si. Midang ca rian ka ṭuanpiak le midang caah Baibal pumpek le midang ca nun man lawng te a rianhmi si. Mi nih ka tuahpiak hna seh, ka ṭuanpiak hna seh, ka ti hna seh timi lungthin pakhat a putmi a nei lo ta. Hi pa hi a niam bikmi sal cawtum bantukin midang ca rian a ṭuanpiak lengmang mi hna a si a ti. Cun amah hi Jentail mi hna caah a thawngṭha chim le a cawlcangh ning kha a thih hnu ah a van thawh ṭhan hnu ah a zoh ṭhan tikah cun hi pa hi Judah mi siangpahrang Messiah lawng si loin Jentail mi caah luatnak biatak a phurtu, Jentail mi caah thawngṭha a phurtu pei si ko hi ti kha Mark nih Jesuh Khrih kha hmuh a si. Luka nih cun hi pa hi minung fa a si te ko nain Adam chungchuak minung tling a si ko nain amah cu nun patling deng lai minung lak te ah nun minung tling a si. Hi pa hi zaangfahnak le dawtnak a khatmi si caah vawleicung miphun vialte cung hin zaangfahnak dawtnak vel a ngeimi si Bawipa nih sunparnak co ko seh. Cu Jesuh Khrih a nun zia cucu Mark le Matthai le Mark le Johan nih a hmuh ning a si. Sihmanhsehlaw sorry Matthai le Mark le Luke nih hmuh cu Jesuh hmuh ning si. Sinain Johan nih cun zeitindah a hmuh ve kan ti cun silo Jesuh Khrih kan ti lengmang mi hi vancung in a rak ummi Moses chan ah van ah kan timi kha nunnak chan kha Jesuh Khrih a si. Amah hi Pathian Fapa a si. Amah hi a fimmi, fimnak a khatmi, mupi bantukin mi a hupphengtu pa a si. Mupi nun a mi a si. Cucaah cun amah a zummi paoh le a ti. Amah a zummi paoh le a cohlangtu hna le Messiah a si, mi khamhtu a si, Jesuh Khrih Pathian Fapa a si ko tiah a cohlangtu le a zumtu paohpaoh hna cu Khrihfa tiah an si. Cu hna pawl caah cun an thlarau zumtu nunnak a pek hna ti. Hallelujah! Jesuh Khrih hi Pathian Fapa a si i keimah ca khamhtu le keimah ca ka bawi a si tiah a cohlangmi hna caah cun an taksa thluachuahnak lawng si loin zungzal nunnak thlarau nunnak kha a pek hna ee ti kha Johan nih cun a hmuh i Johan ca kan rel fate hi Thiang Thlarau rianṭuannak tampi a chimmi kha kan hmuh ti kha an ti dah ko chim ka duh. Nak thawngṭha cu mah tein cohlan i mah tein theih i mah tein zumh kha a si. Cucaah Pathian biakhamnak thlarau nunnak kan timi hi zei ti zong kanmah tein kan tuahmi, kanmah tein kan cohlanmi, kanmah tein kan tuahmi. Pum zong a hau lo. Tuchan le bang cu Facebook ah tampi, YouTube ah tampi, online ah tampi ko na pum zong a hau lo. Kan mun ngeih khawh si ko hi. Na lih lo te lockdown lio ah ka naupa pakhat na chimmi cu Doctor pakhat zei kan ti la online pu ka ban po che ma mu kei chi ti ko huam lo le ka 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 thai ko na ti. Na ni lawng te sabah cu YouTube in Facebook in thawngthat ke ka tampi ko pum a hau na timi kha na thathutnak bia na lungkhonnak virus cu a taktak na ngaih tum lo a kan chim na thai na thai lo ko na ka na zat mi sa dei si zomi a tuk tak sa lo cu ca hi thathutnak pum zuam lo nak hi a pi nung tuk mi si. Pum kan zuam ti lo ahcun thla kan cam ti lo cu. Thla kan cam ti lo ahcun thawhlawm cu kan pek ti lo cu. Cu ca Pathian thangṭhatnak ah Khrihfa kan nunnak ah pum kan daithlan paohpaoh si le peknak kan daithlan chin lengmang cang i cu peknak um ti lo cu thlacamnak zong um ti lo. Nu upa rawl thlacamnak um ko seh, niruk ni thlacamnak zong kan chuak kho ti lo. Cucu kan chim lo. Hi Israel nu nih fang chuak kan khawh na fang ka ca nan pek na fang na kan na hei ti cu. Zawn nu ka thiam ni si tiah kai chim duh mi. Si lo maw? Ne na nu pa nong le fang chuak kan hong khawh na le fang kul ca nan pek na fang na na hei ti cu. Thakhat chungah maw fang hra long nan ei? Thakhat chung maw fang long nan ei? Tha te ka fale ko mai lo. Ni khat ah fang khat man ni tuak lo. Chungkhar panga khuasa nan si ahcun ni khat ah fang nga nan ei cu. Ni 30 ahcun tum nga li ka se nga zal sawm ma. A to bik ah pa bik ei lo to ko lo. Ke pa bik ca thakhat ah 30 ta ta ko ka fale na. Nu bu nih fang thom in khol tikah 30 tak in kan pe hna lai ci. Ni khat ah fang khat te tal tho ko hna si. Sa mo. Cu ti lo cu zeitin dah kan Khrihfa nan a thleng khawh lai? Hi virus cu a ei tuk cang hi. Tatthutnak, biaksen lonak ni pe a ei tuk cang hi. Cucaah Pathian nih kan hlan ah hin lungthawhnak hi si loin chunglei ka ti lengmang mi a si. Cucaah lungthawhnak caah eh tiah Solomon prayer worship in ka Hallelujah voi thum au na si voi sirin au na si Solomon Pathian thangthat na si ti le zo lungthawh dir zong huam lo Solomon Biakinn chung na phak cang nu mana prayer worship ni dir ma si ti man dir man huam ti lo caah cun ni inn chung khor kha chin chin zei dah na rawh lai ka fale na nin kan caan hi caan chia kan si cang duh pawl cang ning na si ti lo eh ti kha nan sin ah chim ka duh mi si caan tam tuk kal cang ka cucaah cun tunai zong ah kha zong sa ka te a nung mi paoh cu a caw cang tiah kan ti si lo ma Hla kan sakmi khan a romi cu a cawlcang lo kan ti si lo maw? Sihmanhsehlaw Bible nih hin a cawlcang, a nungmi a cawlcang timi zeidah a si? Hi kha pulput cungah pulput hmai ah tiah lam i i hlawi sa i tlik le lek i cawlcung i kut kut thil kha Bible nih cawlcang a timi cu a si ve ko lai nain khakha si thlu lo. Bible nih a nungmi cu a cawlcang a timi cu Bible fiang te kan hmuh. A ho nung i a thaw a chuah ti cu te cu cu thlacam a si. A nungmi cu zeitin ko Pathian sin ah thla cam peng lai. A nungmi cu rawl pe u ti rawl kha a ei i a dongh nun cangka tein Jesuh na thawhter a nun cangka tein rawl pe u ti chim te rawl ei ti. Lazarus a thawhter ṭhan a nungmi phan ka kal se a ti. Zei ah midang ca thil ṭha tuahnak ding a si. Cu caah a nungmi cu a cawlcang a timi khi lam lawng hi si lo dakaw, tlik le lek lawng si lo dakaw, kha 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 ti thluk lawng si lo dakaw. Bible nih a cawlcang a timi cu sifak bawmhnak cu a cawlcang lai, thawhlawm peknak a cawlcang lai, thlacamnak ah a cawlcang lai, mi harsa bawmhnak a cawlcang lai, ni na kan fellowship sangah ka zei dah sinung an um, am langnak kan thla kan cam piak hna, kan va ve hna maw? Kha tiang kha cawlcang a si. Biakinn chung i thim le lam lawng cawlcangh hi Bible na kan cawnpiak mi si lo ko. Kan pawngkam na rethei nung maw? Zuri spa hna kan hmuh tik hna eh a zang lu a hmang kia lo ka van kha kan hei ti lo ko na cun ka pa kha ka nau sun te ding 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 hna mu kha hi lu cu ma ding ti lo tiah bai ka na ka cawnpiak ma kan nge cang mang cang mi si au si ti tam tuk cang me an tha zong tha taktak te la kan hei ti na kan tu kan hei sawh chin na cu cu ni cun maw piang thar kan ti ri cu ni cun maw Khrihfa nunnak kan nei kan ti ri. Kan virus kan te hna maw kan na cawlcang kan timi cu kha bantuk te hna va hrim va hrim bantuk a si cu. Mi harsa va bawmh kho a si cu. Nuhmei ngakṭah nan dawtmi hi ka duh bikmi dawtnak a si ko ti. Dawtmi unau hna, upa lawng rian si lo mi, pastor rian lawng si lo, Khrihfa upa rian lawng si lo, nu upa rian lawng si lo, kan dihlak zumtu paoh nih kan tuah dingmi, kan cawlcangh dingmi rian a si. Jesuh le bang nih zeite nichuah lei thlir khan tuah, nitlak lei a puimi, nitlak lei thlir ah tuah, nichuah lei puimi a cawlcang tuk lo ko mi khi cu a ram fek lomi theiset cu mi sakmi bantuk an si ti a purmi an si ti. Mah caah cun atu le van a pali kan chimmi lenglei munak le theihnak in crusade camping pawl he ti i lamtung i crusade camping a ti a timi pawl khan an si ti kha Bible nih fiang kan ti hna. Keimah nih kan ti hna lo. Bible an ti hna, na nun kha ṭha tein check hna. Na theihmi Pathian taktak hi zum awk tlak taktak si maw, rin awk tlak taktak a si maw? Capo sawsawh a si maw, nihchuak sawsawh a si maw? An theihmi anmah konglam sawsawh a si maw? Khrih biatak si maw? An tonmi tuanbia sawsawh dah a si? Dawtmi unau kan i ral a hau. Thleidan cia kan thiam hau. Cucaah leitha a tlami thlaici cu a let zakhat, a let 30, a let 60 na vui ti. Mah hi biatak thei lo kon cun thawhlawm thlacamnak ah an hman. Thawhlawm thlacamnak si lo, Bawipa tuzing ah kan pekmi coba a let 30, a 60, a zakhat in karh ter. Thawhlawm thlacamnak si lo hi thlaici a timi kha pakhatnak in pathumnak a tlami kha thlaici pakhat a ti. Leitha a tlami kha thlaici tampi sis a ti. Kha cucaah cun leitha a tlami thlaici cu Pathian bia kha a thei i a cohlang i a bunmi caah khan thei tampi a va tlai a ti. Nelnuam ah a tlai. Cucu ka kan hmuh Galatia ngan panga a hme 22 nak hmu te. Mah le mah i ukkhawhnak te hna, dawtnak te hna, zaangfahnak te hna, daihnak te hna, lawmhnak te hna ti theitlai ko kan tlai e ti. Nihin ni dawtmi nunau hna cu thei ṭha kan tlai khawhnak ding caah cun a pakhatnak virus kan na ral hau, pahnihnak virus kan na ral hau, pathumnak virus kan na ral hau, a pahnihnak virus kan na ral hau. Kha a min ka chim ti lai lo mu, a sau tuk lai ca. Cucaah lei ṭha timi hi nangmah le keimah ko si cu. Thlaici vorhtu hi Jesuh Khrih a si. Thawngṭha chimtu Jesuh Khrih nih fialmi kannih kan hika hmun in Pathian bia kha thlaici kan vorh i a tlaknak cu nangmah le keimah kan thinlung kha a si. Cucaah lam cungah a rak tlami hmun a rak si, lung cungah tlami hmun a rak si, asilo thing lakah tlami hmun a rak si, asilo thei ṭha a chuahmi lei ṭha tla lei ṭha an si. Nangmah na nunnak si. Hi Pathian bia van le vawlei a rawk zong a rawk lo dingmi bia Pathian i thawchuah hnawh cangmi hi mi kip nih kan chim kan rel kan phuan ko lai. A ngaitu zong kan tampi lai, mi tam tam cio kan si ko lai. Sihmanhsehlaw kha thlaici Pathian bia kha a rawk kho lomi thlaici van le vawlei a rawk zong a rawk kho lo dingmi Pathian bia si caah nangmah kha na biapi tuk timi kha a donghnak bik ah thazaang pek kan duhmi hna cu a si. Cucaah Bawipa thangṭhatnak na rak fate, biakinn ah na rak fate, minung zoh loin Bawipa kha zoh law, zeitindah thazaang ka lak lai, zeitindah ka pum a ṭhan lai, zumhnak ka thukpi na thlak hnu ah khan na pum a ṭhang lai i cu na pum a ṭhan hnu lawnglawng ah cun thei tampi na tlai lai. A donghnak bik ah Paul nih zeitindah a ti? Keimah nih thlaici kha ka vorh i aa pu mi thi a pei i a ṭhantertu le a tlaitertu taktak cu Pathian kha a si ko ee a ti. Cucaah nifatin te Khrihfa nun kan lam cuan ah hin thlarau lei ka kan hna ah a kan dawikhiantu virus vialte hna hi Pathian sinah thlacam bu in a biatak lawng ah khawh a si. Zumtu mi hna nifatin te nan nunnak ah hin Bawipa lai lawm si ahcun na nun hi rel ding mi a tam tuk. Na nun a thluachuah rel ding mi a tam tuk. Sihmanhsehlaw Bawipa lawmhnak na neih lo si ahcun midang ṭhatnak, midang rumnak, midang sining na zoh lai i na nun kha na vuivai peng lai. Kai pum lengmang ve ko, thla ka cam lengmang ve ko, thawhlawm ka pe bang lengmang ko nain kannih chungkhar i kannih cu tiah na vuivai mi kha na tuhmi thlaici na chungah khiahmi te kha si ko. Vuivai leng ding zeihmanh um lo. Cucaah ni ralring ko hna usih. Pathian rian kan ṭuannak ah Bawipa kan thangṭhatnak hin nizan cu a dih cang i zeitik hmanh ah kan la kho ti lai lo. Thaizing cu a te chia lomi a si. Thaizing kong zei lai kan hngal kho lo. Ka fale hna, nihin te he biapi tukmi si. Atu caan te he biapi tukmi si. Ni nih kan theihmi thawngṭha hi kan nunnak ah rian a ṭuan si ahcun thei ṭha tampi a tlai dingmi kan si. Cucaah hi kan taksa pum hi caan rau lo te ah a liam dingmi nangmah le keimah kan nunnak hi Baibal ca tampi lakah khat te kan ummi cu kuak khu bantuk in kan nunnak hi a rang ti. Meikhu le thladem le minmei le pangpar ka chim ah kuak khu bantuk ti mi. Kuak zung in an ko lo ka fale tampi. Keimah zong kuak ka rak zu ve ko cu. Kan kuak pa la bang na cun kuak zu a rak thawktu hi tabaram kan rak ri i nga sa khim tak kan van ei ni a van chuah lum cung i kan ek ek pai kuak kan van bok bak kan cu kuak zu a rak thawktu pa bak hi a kut va tlaih bak kan nu ti ko cu. Bible nih minung kan nun ha kuak khu bantuk si ti. Pathian kuak kan rak zu ko kha ha kha kan van zuk la khu kha minute pakhat khan ma a lo chon ti kha bantuk kha na nunnak si ka fale hna na nunnak kuak khu bantuk me ka si ti tha te hna man thil thalo ka um lai lo mi na soi lo hna lo Bawipa sin lawng te na nunnak caan kuak zu mi pawl vai te mo hi nu ko na zuk na van ti ba khong zong ke e mi ka nunnak si ko hi ti kha ba thei ko zeitluk na nunnak a tawi ruah lo pi nunnak a liam ko si ti kha tuzing caan zong na sin a pha ko ha cucaah an caan ko lo. thaizing ral ah kan kho kan kan kho lo nihin ni kan nun tu caan kan ni kan au lio kan hna kan theih lio kan cawlcangh khawh lio caan hi a biapi tukmi si. Zumtu ringkhan cangmi hna Khrih nih kan cung nunnak taktak ah hin a chiahmi thei ṭha tampi kan tlai i midang caah thahnem santlaimi lawng si loin Pathian ca le a ram caah khan kan nunnak hi a hmang khotu kan si khawh nakhnga tuzing caan ah kan theihmi thawngṭha kan dihlak ca Bawipa nih thluachuah kan ko seh. Amen. Kan nunnak kan caan kan sining zong vialte na thiang chan khamtu Jesuh min lawng te phan cang ko Pathian.